lian 10, a neu 4 pan 5. Kote zat galhiam pen leitung mite zat galhiam lelte hi lo a, galte panmun phualpi a susia zo ding Pasian galhiam khauhte ahi hi. Mite ngaihsutna man lote ka thalnial zo gawp uh a, Pasian thu theih nading a khaktan thei nate ka susia gawp uh a, mi khempeuh ngaihsutna zo gawpin Khrist thu a mang dingin ka bawl uh hi. Topa in i simkhiat a kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuni pen dena lun gen hi ta leh, dena i gen tuamtuamte tawh hong kikaih peuhmah ei, a tom thei pen ina hi ni. Ina gupna le sathau nilhna, Kawlpau ina ကယ်တင်ခြင်း နဲ့ ဘိသိက်ခြင်း, tua gel kikal thu gen nuam hang ei, a tom thei pen in maw. Gupna hotkhiatna le sathau nilhna beihdeihna, tua gel kikal a tom ina gen nuam hang ei. Tua dih ina i menta dih ina Elisha zang dih ve. Elisha, Kawl lai-ah Elisha hi ina, Kumpi Masate a lian 19, a neu 19 pan ina, Kumpi Nihnate a lian 2, a neu 6. Tua kikal sung teng 6, 7, 8, 9 maw. Tua kikal sung teng tawh tha a la khawm hi ni. Leitungah mi tampite pen Pasian thu pen sumzon paizonna a nei thei om a, a lem laiteng Pasian na sem, a lem nawn lo te sem nawn lo cih dan pian e maw. Tu bang mite pen bang tawh kibang hiam cih leh, amau pumpi mahmah uh a kizuak ngiatte tawh kibang ahi ve. Tuni ina Elisha i cih pen ina leitung nate ngaihsun vet lo a, kha lam a thupisak zaw ahihna. Tuni ina a tua zah in a thupisak zawk bangmah in, Elijah a om nawn lo ciang ina kamsang dang 50 val bang, 50 bang a om hang Elisha nung kizui hi, ci ina thu masa ah kikum nuam hi hang. Pawlkhatte ina tuni ina sumzonna in a neih bangmah ina, tuni in eite in i hih leh sumzonna a nei hi lo a, eite pen Topa tawh a kinungta ahi bangmah in tuni gupna ina Pasian hong piak khong letsong hi. Hehpihna hangah i ngah letsong hi a, tua gupna i ngah khit ciangin, tua gupna i ngah khit ciangin ah tuni in ah beihdeihchin, beihdeihchin cih ciangin ah sathau nilhna maw, man, sathau pen man piak lo a kingah lo e maw. Komnu, i battery a hong tun sun aw lam. Sathau pen, sathau nilhna i cih pen man piak kul e, na khempeuh pen a phu a khah piak lo phamawh, mala hong kilai sun. A phu a khah piak kul hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Elisha in ah amah a kipiak lian ciangin ah, tua a kipiakna zui in ah Pasian in zong thupha pia ci ni maw. In ah Elisha pen Kumpite Masa 19, a neu 19 na i et ciangin ah, amah mi mawkmawk hi lo, a hau mahmah bawngkap 12, bawngtal 24 a nei hi mawk ahi ve. Tua tawh lo a khu pen Elijah in a muh ciangin ah a puan tualpi Elisha tungah a koih ciangin, Elisha zong kikhel pah lian e, Elijah nungzuih sawm pah lian e. Zui, tua ciangin ah aman ah a bawngtalte go in ah, a bawngtalte, a lengte ci ni, a kolte sat nen in ah, tua tawh a bawngtalte huan, sa huan, a nu le a pa, a u a nau sanggam teng tawh an ne khawm, tua khit ciangin ah Elijah nungzui hi. Elijah nung a zuih ciangin ah a pai laitak un ah, Gilgal lam manawhin pai uh a, a tomin gen leng, Gilgal lam manawhin pai in ah Gilgal a tun ciangin ah Elijah in ah, Elisha, hih lai-ah nang na khawl o. Kei Bethel lamah a pai ding in ah Topa in hong sawl hi, ci hi. Tuni in ah Gilgal i cih pen bang mun hiam? Gilgal i cih pen Israel-te Egypt panin ah a paikhiat khuapi a tun masakna penpen hi a, tua Gilgal ah, Jordan gun pana a puak uh suangtumte Gilgal ah koih uh hi. Suangtum i cih pen amau Israel-te mi 12 pha a, minam 12te in ah tua suangtum 12te pua in ah tua Gilgal ah koih uh hi. Tua khit ciangin ah tua Gilgal ah pen bang om lai hiam cih leh, a tun masakna pen ahi bangmah in ah lamkal ah gamlak vakna sungah maw, gamlak vakna sungah a suak naupangte kum 40 bang, ahi zah kum 40 sungah naupang teng khempeuh Gilgal ah vunatna nei uh hi. Tua hi in ah tua Gilgal pan, Gilgal i cih pen leitung thu peuhmah ngaihsun nawn lo a, Topa thu ngaihsutna mun hong hi a, Israel-te zong tua a siangtho nai lo teng zong a kisiansuahna mun, Pasian tawh ka kiciamna a bawlna mun hong hi pah hi. Tua ahih manin ah tua lai munah, Gilgal ah Elisha pen om suak in ci-in ah sawl a, ahi zongin ah Elisha in ah Elijah kiangah nang hong zui ning ci, bang hang? Gupna pen ngah khin ci ni ei. Tuni in ah Jesu Khazih gumpa honpa i san khit ciangin ah om hithiat leng kingah hi. Ahi zongin ah de beitei chin sathau nilhna i lunggulh leh Elisha bangmah in ah Elijah nungzui ding in ah i kithawi kul hi. Tua ahih manin aman Elijah kiangah ama i vangliatna a zah nih ding ahih ciangah hong zui lai ning ci-in ah Bethel zong zui hi. Tuni in ah, Gilgal ah om mi khat in ah, Pasian teelsa Lai Siangtho sungah i Topa in ah, note in kei nong teel kei uh a, keimah in note kong teel hi. Jesu in hong teel manin Jesu a um khate bek i hi a, hong teel lo hi leh um kha lo ding hi hang. Elijah in Elisha teel ahih manin ah a puanpi a tungah a koih ciangin Elisha in zong Elijah nung a zuih bangin, tuni in Topa in hong teel manin ah Jesu nungzui i suah theihna manin ah Topa in minthanna pahtawinate tang ngiat ta hen. Halleluiah. Tua bangmah in ah tuni in eite gupna ngah mawkmawkte hi lo in ah leitungah Pasian sathau nilhte i hih nadingin ah i lunggulh lai hiam? 2025 kum tu-in ah a bei ding hi ta a, 2026 kum ah thathak san ding hi hang. Tua ahih manin ah sathau nilhna i lunggulh leh Bethel ah Elisha in Elijah a zuih bangin ei zong Jesu nungzui ding hi hang. Tuni in ah Kumpi Nihnate a lian 2 a neu 2, 3na sungah i et ciang, 2, 3na, 2 panin ah 6 ciang dong en suk le hang ah, Elijah in kei Bethel ah hong sawl hi, nang hiah na om in a cih ciangin Elisha in zui teitei hi. Hih lai Bethel a tun ciangin ah Bethel a om kamsangte in ah na topa Elijah vanah kila ding cih na thei hiam? Dong hi. Elisha in ka thei hi ci hi. Elisha vanah a kah ding pen kamsang dang 50 ten zong thei hi. Elisha in zong thei hi. Kamsang dangten a nungzui loin Elisha in tua sathau nilhna lunggulh ahih manin ah Elijah nung pen tatsat loin na zui hi. Halleluiah. Amen. Tuni in eite zong Jesu nung tatsat loin zui ding hi hang. Amen. Tua hi peuhpeuh le Topa in a sathau hong nilh ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua hi in ah tuni in Piancil 28:10 pan 22na sungah i et ciangin ah, vantung mite tuaksuk kahto a a omna Jacob in ah suangtum lukham a a neihna ahi Bethel pen Pasian aw zakna hi a, tuni-in Pasian aw i zakna dingin ah nisimin ah Lai Siangtho sim ni. Praise the Lord. Amen. Lai Siangtho simin ah Lai Siangtho tawh tha la ding hi hang. Bethel panin ah Elijah in ah, kei tu-in Jericho ah Topa in hong sawl hi, nang hih lai-ah na om in, ci hi. Lai Siangtho simin gupna ngah hi nai te, Lai Siangtho sim hithiat lel leh zong kingah hi mah leh, Elisha in tua sathau nilhna deih lunggulh ahih manin ah hong zui ning mah ci-in ah va zui hi. A zuih ciangin ah Jericho va tung hi. Tua Jericho i cih pen bang hi mawk hiam cih leh khagal dona mun hi. Jericho i cih pen khagal dona mun hi. Joshua a lian 6 a neu 2 pan 5, 20 sung i et ciangin ah hih pen kimu thei hi. Joshua te in ah Jericho khuapi pen ni khatin khatvei ta kimkot, ni guk sung kimkot, a ni sagih ni ciangin ah sagih vei kimkot, sagih vei a kimkot khit ciangin ah, saki sawt veipi tak tumin ah tua khit ciangin ah pengkulte kimu ta, mite ong ziahziah in ah tua Jericho kulhpi kicim hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in Jericho i tun ciangin khagal donate om a, i lungsim i pumpi deihna a hoih lo, i leitung ngeina a beisa hun a i kulhpi khempeuhte zong Jesu min tawh a vekin vat mai ding hi hang. Siansuah ding hi hang. Siansuah i san theih kei leh silsiang ding. Aina, kisilsiang ngia ding. Tansia hi i kibawl kul hi. Tua bangmah in ah, khamangthang, khuamial a om mite khuavak a lut theih nangin tua khuamial kulhpi zong Jesu min tawh nawt pai ding hi hang. Praise the Lord. Tua panin ah Jericho a tun khit ciangin Elijah in, hih lai-ah nang na om inla, kei Jordan ah Topa in hong sawl hi, ci hi. Tua lai-ah Jordan ah a sawl ciangin, ken hong zui ding ci veve hi Elisha in. Tua Jordan ah a tun uh ciang uh in ah Elijah in ah a puan tualpi tawh Jordan gun sat a, Jordan gun a luang pen lehluan hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tabawa pana, tabawa lawn maw. A piang ngeina pana a piang thei lohna ding pen a piangsak, a kipiansakna mun Jordan hi a. Tua puan tualpi hangin ah gun lehluan ahih manin ah tua lai-ah amau, siata peh maw, Elisha le Elijah ten lamsiau in ah gun gal kah uh hi. Gun gal a kah ciangin ah nungzui dangten zui nawn a gal ah gal et hi ci ahi ve. Tuni in ah eite a gal ette i hi hiam? Elisha banga a nungzuite i hi hiam? Tuni in ah, 2026 ah sathau nilh lunggulh ding hi hang, a thak a nuntakna lunggulh ding hi hang. Elisha bangin nungzui lian leng Elijah kahto ciang, "O ka pa, o ka pa," ci-in ah tua leh a puan tualpi kia in ah. A puan tualpi a kiat ciang Jordan gun pen tua puan tualpi mah tawh a sat ciangin Elijah sat bangin kikhen lian in ah amah gal pai a. Tua panin ah tua a kipan Elisha i a nung kamsang dangte le Judah mite in zui uh hi, ci hi. Halleluiah. Amen. Jordan gun i cih pen bang mun hi mawk hiam? Jordan gun i cih pen Joshua te in ah Jordan gun a kantan dingin a siampite in ah thukham singkuang tawh Jordan gun laizang ah ding lian in ah tua Jordan gunpi lehluan in tua lai-ah Israel-te pai thei uh hi. Tua ciangin puan tualpi tawh a kisatna mun hi a, Pasian na lamdang a bawlna hi. Jordan gun ah i Topa Jesu zong a kituiphumna hi a, Johan in ah Kha Siangtho pen vakhu banga a tuahsukna a muhna mun hi. Tua khit ciangin ah Jordan gun ah Naaman galkap mangpipa phaknatna pan damna ngah in ah ngang tangvalno bangin ah a piansakna mun Jordan gun hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in eite gupna ngah tawh i lungkim le zong vantung gam kitung mah ding. Ahi zongin ah leitungah Topa min le gam a dingin ma ka pang nuam hi i cih leh 2025 bei ding hi ta hi. Tua kip a i lungsimte a thakin thaksuaksak in ah 2026 ah a thakin kalsuan ding hang a, Elijah i thupha a zah nih a ngah, Elisha in ah Jordan ah a ngah bangin a ngah khit ciangin kilehkik a, Jericho ah, Jericho khit ciang Bethel ah, Bethel khit ciangin ah Gilgal ah. Amah Elisha in tua a zah nih a ngah nangin ah gam mun li bang kantan suk a, a ngah khit ciangin tua mun li sung teng mah nungta kik in ah Pasian min le gam a ding ma pang ngiat hi ci-in ah a thakin ah kigen nuam hi hang. Tua Elisha in a zah nih a ngah bangin tua Elisha i guhte nangawn misi a kiguite in a nawk khak ciangin hing kik hi. Sathau um a bei, sathau um sungah sathau bei ding a, sathau a bei ding pen Elisha in ah tua meigongnu i sathau um thupha a piak man ah sathau um sungah sathau bei ngei lo hi. Praise the Lord. Amen. Tuni in ah Elisha i nasepna pen a lamdang tampi tampi tak om a, tuate gen leng sau lo ding ahih man ah tuni in eite pen Elisha bangin ah Topa sungah thahat a sathau nilhna zong a ngah nuamte i hih dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen la. Gupna ngah eite i gupna bek tawh i lungkim le zong en gupna ngah vantung gam tung ding hi mah hi. Ahi zongin ah khamangthang mite, eima pumpi mahmah i kikhel nang hi ta leh, Bethel ah a pai a Lai Siangtho a simsim bangin Pasian aw a zak bangin eite a tawntung a Pasian aw zate i hi a, a kisap hun ciang kha gal do zel in ah, a kisap hun ciang Jordan gun zongah pai zelin Jordan gun gal zong i kah zel hi a, Gilgal ah, Bethel ah, Jericho ah, Jordan gun ah, tua teng pen Elisha in ah Elijah kiang pan a vangliatna thupha na lamdang bawl theihna a zah nih a ngah bangin tuni in a tate tungah hih thuphate hong tung ta hen. Halleluiah. Minthanna pahtawinate i Topa hi ta hen. Topa in thupha hong piak kimsak ta hen. Lungdam ei, Topa thupha. Amen. Lungdam mahmah ei, i lamet mah bangin maw, Tong Kim Cing le a nasia mahmah Topa hanthotna tawh hanthot U Pau te tung zong Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen la, ei zong Topa aw i zak nang a Lai Siangtho sim ding mah maw, hong kithapiak mah bangin Lai Siangtho a sim zo den ding le Topa hong hopihna tua dan a maw, i ngaih zawhzawh nangin zong a kawm a peuh ciat Topa in thupha hong piaksak toto ta hen. A banin a maw,